Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kesempatan ini saya akan unboxing kaos YouTube. Ini ada tamu dari JNE. Kita coba buka. Sangat rapi. Coba kita buka. Saya ini beli dari Bukalapak. Ya, kaosnya. Ukurannya ukuran L. Coba bukanya. Bahannya sangat lembut. Ini tuh. Untuk membeli kaos ini bisa dilihat di deskripsi. Ya, begitu aja, sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.